Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih muonz yie zorqv jienv ziangh hoc daaih faan diuh gouv naaiv nangv nor bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh gouv naaiv mbuo duqv mienh muoz doic mbuo se duqv haiz jiex nyei fai mv gaengh duqv haiz orqc? Hnangv gorngv duqv haiz jiex liuz mv eix duqv zuqc muangx nor, paan nqoi yaac mv benx haaix nyungc oc. Hnangv gorngv eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, maaih dauh loz-leiz sieqv caux dauh loz-zeuz dorn nor oc. Loz-zeuz dorn naaic duqv 20 hnyangx aqv. Loz-leiz sieqv naaic jiex jangv duqv 19 hnyangx hnangv. Ninh mbuo i dauh daaih dongh wuov juang mienh. Maaih dauh aqv jiepv zaangh gorn liuz, maaih dauh aqv jiepv zaangh dueiv nor. Liuz dauh dorn naaic doqc sou kauv nzaangc nyei dorn, dauh sieqv naaic daaih zoux gong nyanc hnaangx nyei sieqv hnangv. Liuz dauh dorn naaiv gan zuqc dauh sieqv daaih, gan caamx dauh sieqv, dauh dorn nyei domh mienh hiuv duqv dauh dorn mingh gan zuqc dauh sieqv nor, dauh dorn nyei domh mienh a'loc baav mv bun ninh dorn mingh gan dauh sieqv. A'loc mbuox dauh dorn se heuc mv dungx mingh nziaauc dauh sieqv, se heuc mingh nziaauc nza'maengx. Mbuox ninh dorn se, Meih aav doqc sou kauv nzaangc nyei dorn, haaix nyungc meih yaac hiuv duqv deix nyei. Meih lorz auv naaic meih zuqc lorz daaih caux meih fih hnangv deix cingx daaih haih goux duqv jaa-dingh jaa-dorngx. Hnangv gorngv meih lorz auv, lorz mbong zaangc nyei auv zoux gong nyanc hnaangx hnangv nor, mv haih tengx duqv yietc deix meih goux jaa-dingh jaa-dorngx nor. Dauh dorn nyei domh mienh a'loc hnangv nor gorngv mbuox dauh dorn. Dauh dorn yaac hnamv dauh sieqv nyei, dauh sieqv yaac ziangh daaih nzueic nyei, yaac hnyouv longx nyei. Mv baac dauh dorn hnamv dauh sieqv daaih, ninh yaac guangc ninh haiz korv-fiqv nyei, sieqv mv duqv guangc. Ninh domh mienh hnangv nor gorngv, ninh daaih mv muangx ninh domh mienh nyei waac, mingh gan, gan gau dauh sieqv za'naaic maaih guaax daaih, ninh maa mbuo mv fungc zoux, mingh gorngv, gorngv ziangx daaih, dorh nzuonx biauv daaih caux ninh mbuo yiem jienv. Buatc ninh maa naaic gengh mv oix ninh nyei auv. Ninh gorngv mbuox ninh auv, heuc ninh auv mv dungx hnamv camv, mv dungx faix hnyouv. Se ninh auv longc naaic nongc ninh, mv zeiz nongc ninh domh mienh diex maac, mv zeiz nongc ninh muoz-doic. Da'faanh ninh hnamv ninh auv hnangv, mbuox ninh auv mv dungx faix hnyouv nor, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh auv, se buatc ninh auv hmien njang nyei. Ninh maa naaic aqv, zoux cunv nyei bun ninh auv, haaix nyungc hniev liouh bun ninh auv bouh, haaix nyungc la'hlopv bun ninh auv fioux. Maaih ninh nyaam wuov dauh naaic, zoux hnyouv zuqc deix, dorngc deix, ninh maa corc gorngv waac njomv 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 nyei, manc-manc njaaux jienv mingh. Maaih ninh auv naaic zuqc deix, dorngc deix, ninh maa daaih gorngv waac hlo nyei, zoux ga'qiex hlo nyei, gorngv waac ziqv, gorngv zoux cunv nyei bun ninh auv. Yiem gau ninh auv yungz gu'nguaaz, yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn daaih, hmien njang njangv junh bokv bokv wuov, ziangh duqv nzueic nyei mbokv baeqc wuov. Liuz ninh maa yaac mv hnamv ninh auv daaih, yaac mv goux ninh auv. Ninh auv yiem hlaax mv baac ninh ganh zouv lai-hnaangx daaih bouh bieqc gen daaih bun ninh auv nyanc. Nyanc baac liuz ninh ganh aengx bouh jienv cuotv mingh nzaaux, nzaaux an jiex. Gu'nguaaz nyiemv, ninh maa yaac mv daaih mangc, mv daaih tengx hlorpv daaih, ninh mbuo ganh i hmuangv dorh hnangv. Dorh gau ninh nyei dorn naaic buangv 4 hlaax nyieqc aqv, za'naaic sin jorm daaih mv longx, kungx nyiemv hnangv. Liuz nor ninh maa cingx gorngv waac ziqv ninh nyei auv se, Haih dorh gu'nguaaz nyei mienh naaic, gu'nguaaz nyiemv lorqc, mv haih dorh naaic, gu'nguaaz daaih nyiemv nyei nor, corc se mv daaih tengx ninh mbuo mangc fu'jueiv. Sin jorm zaang gau, ga'sie fiex fiex gau liuz gu'nguaaz za'naaic mv maaih maengc ziangh lungh ndiev, za'naaic daic mingh. Gu'nguaaz daic mingh kuh njang ninh mv baac nzauh deix nyei, buatc ninh auv naaic gengh nzauh dingc aqv, kungx nyiemv hnangv. Ninh mbuo gu'nguaaz daic mingh, ninh nyei auv ndongc wuov nyei nzauh hnangv, zungv kungx nyiemv hnangv, mv baac ninh nyei maa naaic mv hnamv ninh auv daaih. Cuotv ndau laangz zaangc mingh caux mienh muoz doic gorngv waac ziqv ninh auv. Se mienh naaic hnamv gu'nguaaz naaic, yungz gu'nguaaz daaih mv haih duqv dorh lorqc nor, caux hnangv nor gorngv. Zoux gau duqv zoux haaix nyungc bei, buatc ninh maa mbuo ba'laqc mv hnamv haic ninh auv, ninh za'naaic caux jienv ninh maa mbuo za'naaic mv hnamv ninh auv mi'aqv oc. Nzuonx naaic gorngv waac ninh yaac haiz mv maaih noic caux ninh auv gorngv aqv. Zoux hnyungv ninh yaac haiz oix gorngv ciouv nyei, gorngv cunv cunv nyei bun ninh auv. Buatc ninh auv nzauh nyiemv ninh caux hemx ninh auv se, haaix zanc naaic nyiemv hnangv, se jangx zuqc maaih loz-nqox nyiemv fai nor hnangv, caux se hnangv nor hemx ninh auv. Ninh naaiv mingh zoux gong, mingh naaiv mingh wuov nzuonx daaih, ninh zungv mv oix mangc ninh auv aqv. Buatc ninh auv daaih haaix zanc nyiemv. Wuov nzunc naaiv ninh auv hiuv duqv ninh mv hnamv ninh auv daaih, ninh auv aengx jaax jaax nyiemv lungh muonz bueix jienv fortv fortv nyei nyiemv. Ninh caux se hemx ninh auv, nqemh ninh auv bueix njormh mv bueix, fortv faaux fortv njiec nyei naaic nyiemv. Meih nyei domh mienh diex maac haaix dauh daic fai nor, ninh caux se hnangv nor hemx ninh auv. Ninh mv hnamv ninh auv daaih, ninh mv nitv ninh auv daaih, ninh maa mbuo yaac mv hnamv ninh auv nor, ninh auv yaac mv haih yiem nor, ninh auv za'naaic tuix sung mingh liuz, ninh auv da'nqaang nzuonx mingh caux ninh maa domh mienh diex maac mbuo yiem. Ninh auv nzuonx mingh liuz ninh hnyouv hnamv, ninh gorngv ninh corc lorz duqv dauh daaih hnangv ninh nor guai nyei, aengx gauh longx, aengx gauh nzueic ninh auv nor. Ninh maa yaac a'hneiv, ninh yaac a'hneiv aqv. Mv baac lungh muonz bueix jienv yaac haiz jangx zuqc ninh auv nyei, haiz ndoqc nyei, maaih diuc a'leiz aac, jangx zuqc ninh auv norm a'leiz liuz, aengx jangx zuqc ninh auv lungh muonz bueix jienv fortv fortv nyei nyiemv, yaac jangx zuqc norm a'leiz. Mv baac mv lauh ninh yaac lorz buatc sieqv daaih gan jienv sieqv, yaac horpc ninh nyei maa nyei hnyouv nyei. Ninh maa mbuo yaac mv lauh yaac mingh gorngv daaih bun ninh longc. Gorngv bun ninh longc jienv, kuh jang ninh auv naaic longx nyei, gorngv hnyouv se lomh nzoih njomc njomc nyei gorngv. Dorh ninh auv nzuonx daaih caux ninh mbuo yiem jienv yietc hnyangx hnyangx lengh deix nyei dorngx nor, ninh auv nyei a'leiz cuotv nor nzunc aqv. Ninh gorngv waac longx nyei bun ninh auv, mv baac ninh auv daaih dau ninh nor, daaih ciouv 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 nyei. Hnangv gorngv haaix norm dorngx mv horpc ninh hnyouv, ninh qiex jiez, ninh gorngv ciouv daaih bun ninh auv nor, ninh auv daaih paengx paengx nyei domh ciouc daic deix. Zoux zoux muonz baav ninh mbuo bueix jienv nor, ninh mbuo yaac i hmuangv nzaeng jaax maaih dorngx daaih hauv daaih, ninh auv naaic mv hiuv duqv nyaiv gorngv waac domh hlo daic. Nor ninh maa yaac louc dorh daaih gorngv ninh, ninh maa buatc ninh nor, ninh maa louc gorngv, Dorn aah, meih naaic haaix zanc yaac caux nyaam nzaeng jaax hnangv. Haaix zanc yaac maaih douz-sioux cuotv biangh-ngorh, lorz auv yaac zoux hnyouv mv lorz longx deix, maaih maanc mangc, maaih maanc samx mangc longx deix, da'maanc longc, longc duqv dauh daaih hnangv nor, ndorm zinh nziouv muangx haaix zanc yaac maaih waac gorngv, maaih waac nzaeng jienv, hnangv nor yiem duqv yietc liuz nor. Ninh maa louc hnangv nor gorngv naaic, ninh yaac mv dau ninh maa nor, ninh daaih daaih hnamv, ninh gorngv, Ei, bun duqv ninh auv aengx biaux nzuonx mingh caux ninh auv domh mienh deix maac mbuo yiem jienv, ninh zuqc haux duqv sekv caamx maah nor, ninh auv yaac mv nzuonx. Nor ninh daaih daaih hnamv, ninh gorngv hnangv gorngv guangc ninh auv nor, ninh mengh dauh yaac waaic aqv. Se wuov zanc ninh dorh ninh auv-hlo daaih gau, zoux cunv bun ninh auv-hlo, mv hnamv ninh auv-hlo daaih, ninh nyei auv yaac biaux nzuonx mingh zungv duqv norm mbuox gorngv nqox leih mi'aqv. Mv zuqc aengx gorngv longc mv dauh daaih, gorngv aengx guangc mv dauh nor, ninh nyei mengh dauh aengx gauh waaic nor. Nor ninh diev jienv yiem nor, ninh ziouc daaih jangx zuqc ninh auv-hlo, jangx zuqc ninh auv-hlo naaic. Ninh gorngv ndongc haaix ciouv bun ninh auv-hlo, ninh auv-hlo yaac mv klo, fortv fortv nyei nyiemv hnangv. Lungh muonz bueix jienv ninh zoux ndongc haaix cunv bun ninh auv, ninh auv yaac daaih mv klo, fortv fortv nyei nyiemv. Nyiemv ninh hemx ninh auv, ninh auv yaac daaih diev hnangv nor, ziouc jangx zuqc ninh auv-hlo. Mienh muoz aac, diuh gouv se faan nzengc jiex mbuo naaiv oc. Faan daaih naaiv nangv nor, bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh gouv da'hnangv ninh mbuo gorngv nor orqc, haaix nyungc mbuo maaih jienv naaic buatc mv maaih jaax-zinh, buatc maiv lamh longc. Zuov taux mbuo mv maaih nyei ziangh hoc aqv, mbuo jangx zuqc maaih jaax-zinh naaiv yaac mingh go nyei aqv, mbuo mv haih dorh mv duqv da'nqaang aqv, mbuo mv haih duqv da'nqaang aqv orqc. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo maaih haaix nyungc caux mbuo yiem jienv, mbuo siou jienv yiem mbuo buoz-ndiev, mv dungx bungx piatv mbuo nyei buoz oc. Siou longx nyei, mbuo buatc mv maaih jaax-zinh mv baac deic-bung ninh mbuo buatc maaih jaax-zinh nyei. Zuov taux mbuo laaic gorngv mbuo lorz duqv diuh nyungc daaih gauh maaih jaax-zinh gauh jaaix nor, duqv daaih aengx gauh mv maaih jaax-zinh gauh zanc yaac mv hiuv. Mv diuh gouv se gorngv nzengc jiex mbuo naaiv oc. Hnangv gorngv yie faan daaih haaix norm dorngx mv horpc hnyouv fai doix zuqc mienh muoz doic mbuo nyei haaix dauh nyei seix zaangc fai nor, se mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Naaiv yie mv zeiz dorh mienh muoz doic mbuo nyei seix zaangc daaih gorngv. Naaiv yie duqv haiz liuz, yie dorh daaih faan daaih fungx faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo yiem gormx naaiv lungh ndiev dongh haaix dauh ndorm zinh nziouv hmuangx eix duqv zuqc muangx gouv wuov deix mv nqemh maaih lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx hnangv oc. Nyungc se haaix nor lomh nzoih zungv baengh orn oc. Dinh hnoi maaih hnyungv mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc. Jiex naaiv daaih lengc jeiv nyei gorngv deix waac buangh taux wuov ngaanc Laauh deic mienh muoz, Taiv deic mienh muoz, caux naaiv Meiv Guoqv deic-bung mienh muoz oc. Laengz zingh dorc doic mbuo bun jienv gouv yie, yie duqv zipv dorc doic mbuo nyei gouv daaih lauh aqv, yaac mv gaengh duqv faan fungx faaux. Jiex daaih wuov hingv yie yaac mv duqv kungx daaih mv maaih ziangh hoc. Yie naaiv mingh wuov hingv yie corc gauh maaih deix ziangh hoc nor, yie daaih manc-manc faan fungx faaux oc. Laengz zingh yietc zungv dorc doic mbuo zoux duqv hnyouv ndaauv bun duqv ziangh hoc yie oc. Nyungc se hnangv nor lomh nzoih baengh orn oc.